Halo teman-teman, hari ini kita masak omelet tahu saus carbonara. Bahannya simple banget, hanya menggunakan tahu putih yang sudah dihancurkan, telur, daun bawang, penyedap rasa, lada, bawang merah, dan bawang putih. Pertama, masukkan semua bumbu ke dalam tahu, mulai dari penyedap rasa, lada, telur, daun bawang merah, bawang putih, lalu aduk hingga merata. Setelah itu, goreng buat melingkar merata. Goreng sampai kecoklatan, lalu angkat dan tiriskan. Sajikan bersama saus carbonara. Rasanya lezat dan nikmat. Yuk cobain!